Bismillahirrahmanirrahim. Qala ma'alif rahimahullah nafa'ana bihi wa nafa'ana bihi bayanu haqiqatid dunya. Utawi kemertelake haqiqatid dunya. Sejatine dunya fi nafsiha dalam kahanane dunya. Keadaane dunya. Ilamu sira sira anna dunya satune dunya iku ibaratun ibarat tetembungan ungkapan an ayanin saking pira-pira kahanan keadaan sesuatu maujudatin kang maujud apa yang nampak yang ada lil insani kang iku kedue insan fiha ing dalam ayan hadzun utawi bagian walahu lan iku kedue insan fi islahiha ing dalam bagusake dunya syughlun utawi ketungkul kesibukan. Hanya manusia butuh fiha khadzun, semacam butuh punya kepentingan dan ada kesibukan tersendiri untuk dunia. Wa innamal ayanun ay mestine utawi pira-pira kahanan al maujudatu kang maujud. Hal-hal yang ada allati yarupane ayan. Ad-dunya kang utawi dunya iku ibaratun ibarat tetembungan anha saking lati. Iku fahia mongko te ayan barang-barang yang wujud di mana yang diungkapkan dengan bahasa dunia. Iku fahuwa mongko fahia mongko te ayan iku al ardu bumi wa malan perkara alaiha kang ana ing atase ardu bumi lan sak isine. Waqala dan subhanahu wa ta'ala inna ja'alna ma'alal ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Inna sa'tamna insun Allah iku ja'alna dadake insun ma'im perkara alal ardi kan tetep ing atase bumi ingsun dadake zinatan dadi pepaes hiasan laha kadue ardu linabluwahum karena arai nguji utawa nguji nyupo sapa ingsun Allahum ing nas para manusa ayuhum utai dindinin nas siapa di antara mereka ayun minhum ayu wahidin minhum iku ahsanu luwih bagus apane amalan amale di dalam hubungannya dengan mengelola apa yang ada di mana yang terbaik bukan terbanyak. Jadi bahasanya kualitas bukan kuantitas. Dia orang kakean amal orang tapi api-apian amal. Bal ardu mongko te bumi ku firasun dadi lemek lil adamiyina kedue para anak Adam, para makhluk. Wa mihadun nanti keselemek alas. Wa maskanun nanti dadi omah. Nggon anteng omah. Wa mustaqarrun lan nggon tetep tempat menetap. Wa ma'aliha lahum malbasun wa mauti perkara alaiha kan tetep ing atase bumi lahum kedue
nas itu adamiyin malbasun iku dadi pakaian. Bumi sebagai alas, apa yang ada di bumi sebagai pakaian. Wamat amun lan panganan. Wa masyrabun lan omben-omben. Wa mangkahon lan nggon nikah. Wa yajma'ulan ngumpulake ma'im perkara alal ardi kan tetep ing atase bumi. Apa salah satu aksamin telu pira-pira dum-duman 3 macam. Al ma'adinu rupane makdan pira-pira nggon sumberan utawa barang-barang tambang. Wan nabatu lan cecekulan. Wal hayawanu lan hayawan. Ini semacam benda-benda mati, tumbuhan dan makhluk hidup. Aman nabatu ana pentai nabat, cecekulan. Iku fayatul buhu mongko golek murih golek ing nabat sopal adamiyu bangsa anak Adam menungso digolek lil ikhtiyati karena arai gawe kekuatan hidup wa tadawilan berobat pengobatan. Sekarang ini zaman canggih ya. Punya karakteristik sendiri-sendiri. Ini kanggo asam urat, ini kanggo wa amal ma'adinu ana pontai pira pemakdan, kesumberan, barang-barang tambang iku fayatul buha mongko golek sapa manusa utawa adami ing ma'adin lil alati karena kanggo pira-pira alat wal awani lan pira-pira wadah awan jamak aniyah kan nuhasi kaya tembaga tambang tembaga warrososi lan timah ini berkembang ya. Di Ma'adin ini konon sudah mulai sejak zaman Nabi ya Pak. Kalau Nabi Ibrahim itu kan masih istilahnya masih zamannya masih zaman batu istilahnya. Mulai sira ono kapak sok watu. Dan mulai seperti zaman setelahnya itu sudah mulai ada pemanfaatan barang tambang. Pada zaman Nabi Yusuf diceritakan ketika beliau disuruh tampil terus dideloki wong wedok-wedok sing cekeli pisau masing-masing dipegangi pisau dengan buah. Nah, itu kan berarti kan waqatta'na aydiyahunna, mereka memotong tangannya, ini berarti sudah ada mulai besi sudah dimanfaatkan. Unsur-unsur besi, tembaga sudah dimanfaatkan. Walin nakdilan karena gawe lil alat wal awani walin nakdi karena gawe duit untuk mata uang. Jadi ma'adin sebagai alat tukar mata uang kadhabi ke emas wal fiddati lan perak.
Wali ghairi dzalika lan kedue mengkono kabeh minal maqasidi saking pira-pira sejo. Wa amal hayawanu anapun tahi pira-pira hayawan. Iku fayang qasimu mongko kabagi apa ya hayawan ilal insani mare manusa wal bahaimi lan raja kaya. Diwalek raja kaya ora kaya raja. Nah raja sing ngiring ning burine. Nah raja kaya sing ngiring ning ngarepe. Waliane. Raja kaya. Wa amal bahaimu manusia termasuk hayawanun natik al insanu hayawanun natik kewan sing iso berpikir. Wa amal bahaimu berpikir sing sempurna walaupun hewan ana sing kena dilatih. Terutama hewan yang paling cerdas itu anjing. Sehingga bahasa Al-Quran saja membahasakan hewan-hewan yang terlatih. Kan ya, hewan itu boleh, hewan yang halal itu boleh dengan apa? Dengan cara penyembelihan halal atau lewat buruan. Nah buruan itu hewan yang memburu syaratnya harus hewan yang sudah terlatih. Jangan dia memburu hewan untuk kepentingan sendiri. Turah-turahannya kayak kejuragane enggak. Anjing tidak terlatih misalkan mengejar rusa, kijang misalkan. Dan kijang itu setelah ketemu oleh pemiliknya sudah mati, sebagian sudah dimakan anjingnya, itu namanya belum terlatih. Dia makan barang itu. Tapi kalau sudah terlatih dia hanya sifatnya menangkap. Apakah itu mati atau hidup dia menangkap. Dan dalam bahasa Al-Quran itu hewan yang terlatih itu bahasanya mukallibina, wis menganjing, istilahnya bahasa menganjing itu artinya karena anjing itu sebagai hewan yang cerdas yang mudah dilatih. Mukallibina tu'allimunahunna. Wis koyo anjing yang kau ajari mereka gitu. Bahasanya anjing. Mukallibina. Sehingga memang anjing itu mudah terlatih. Tapi tetap tidak punya akal. Tetap beda dengan manusia. Wa amal bahaimu, makanya walaupun terlatih koyo anjing-anjing apa itu polisi itu kan. Ya dilatih mampu ya budak. Lah mbak ora ana barange ada baunya tok itu dicakot untuk mengejar narkoba itu kan. Dia sudah dilatih dengan bau narkoba, ngembus-embus tok. Lah mbak ada barangnya dibrakot. Ini jenenge kewan. Lah manusa kan ora ana barang mampu tok, moh aku. Itu pikir karena ndak berpikir ya. Wa amal bahaimu anapun tai bahaim raja kaya iku fayut labu muqaddin purih digolek atau dituntut dicari minha saking bahaim apa luhumuha pira-pira daginge bahaim lil ma'akili kedue pira-pira panganan wa dhuhuruha lan gigir bahaim lir markabi krana tunggangan wazinati lan dadi pepaes hiasan. Wa amal maksud hiasan itu bukan gigir templek kiran ya kewane kuwi dadi cara saiki sepeda motor, mobil kan dadi hiasan. Ora ditunggangi kan wong gaya omahe parkiran. Ngono kuwi secara manusia sono kuwi zina.
Wa amal insanu anapun ta insan iku faqat yutlabu mongko temen faqat yatlubu. Mongko temen golek nuntut murih sapa adami bangsa manusa, bangsa Adam. Bangsa Adam memanfaatkan manusia Pak lias tahtima krana arek ngladeni atau amrih ngladeni sapa adamian. Ate untuk dadekno khodam, dadekno pembantu lias tahtima krana arek amrih laden sapa adami ya ing insan maksudnya. Kal hilmani kaya jene bocah-bocah nom melayani kebutuhannya. Auliya tamatau to krana ngarep seneng. Bihi kelawan insan. Contohnya kal jawari kaya pira-pira jariyah. Jadi wanita-wanita budak, wanita-wanita amat, budak amat. Budak ya dijual beli ya iso dikumpuli dhewe karo sing duwe. Wan niswani lan pira-pira wong wadon. Wayat rubulan golek atau murih sapa adami. Wayat rubulan murih atau golek memanfaatkan maksudnya sapa adami kuluban nasi ing pira-pira atine manusa. Kuluban nasi ing pira-pira atine manusa liyam likah. Karena arep miliki sapa adami ing kulub liyam likah karena arep miliki sapa adam ing kulub bi ayya grisa kelan yen to nandur menanam nandur sapa adami fiha ing dalam kulub ing dalam ati manusa nandur menanamkan at-ta'zima ing pengagungan wal ikrama lan tegese mulyaake dimanfaatkan dikendalikan dalam bentuk di dalam hatinya dalam bentuk mengagungkan dan memuliakan. La wa huwa temengkono at-ta'zim wal ikram. Iku ala di perkara ya abaru kang den tembungake diungkapake anhu saking ladhi apa bil jahijah. Jah derajat. Dene ana wong murih jah. Orang menginginkan satu penghormatan derajat, karena dia butuh orang lain mengagungkan dirinya. Dengan dia bisa menguasai hati orang lain itu untuk mengagungkan dia itu jah. Jadi yang dicari, yang direh itu hatinya. Mau menusuk kok atine ora iso duwe cara perasaane mati ya ora iso. Wong edan iki kon ngurmat ora gelem, dia sendak jalan, atine salah jalan. Orang-orang yang idiot dilatih seperti apa kon hormat ora iso, kecuali latihan biasa, tapi secara dia menanamkan perasaan takzimnya tidak ada. Makna jahi keronte maknane jah. Maknane jah derajat iku milku qulubil adamiyina miliki pira-pira atine bangsa anak Adam. Miliki nguasane. Kita kadang-kadang begitu. Kita dengan orang-orang yang kita kenal, tahu kepribadiannya sehingga dia secara tidak langsung sudah menanamkan takzim pada kita, maka kita akan hormat. Kalau misalkan ya ono kiai Gusmus misalkan tindak ini, kita tanpa apa diperintah apa takzim, karena beliau sudah termasuk memiliki hati kita. Tapi walaupun orang sebesar apapun mungkin derajatnya, tapi kita tidak kenal, kita biasa-biasa saja, tidak ada ta'zim ini. Jadi ada milku, qulubil adamin. Nah fahadi mengkoti kita lo,
telu antara manusia makdan sumber barang-barang tambang tumbuh-tumbuhan iku hiya hadis salasah iku al-ayanu pira-pira kahanan materi kahanan allati paling kahanan yu'abbaru kang den tembungake diungkapkan ditakbirkan anha saking lati apa bidunya dunya ya kuwi jenenge dunya waqad jama'a halan terus ngumpulake ing mengkono hadis atau al-ayan tadi Allahu subhanahu wa ta'ala fi qoulihi dalam dawuh Allah taala rupane dawuh zuyyina lin-nasi hubbu syahwati minan nisa wal banin zuyyina bin paes-paesake lin-nasi mare manusa apa hubbus lin-nasi apa hubbus syahwati seneng syahwat seneng perkara nyenengi perkara kang menarik minan nisa'i saking para wadon wal bani lan para anak wa hadza iki hubbus syahwat iku minal insi saking jenis manusia dari jenis manusia wal qanatiri pira-pira bondo al muqantarati kang den gedhongi minal dhahabi saking emas wal fiddati lan perak wa hadza iki qanatir pintor qanatir iku minal jawahiri saking pira-pira jawahir jawahir itu dari macam soco apa harta-harta cara bahasanya soco batu mulia lah cara tadi batu-batu mulia jawahir wal ma'adini lan pira-pira sumberan maksudnya ya barang-barang tambang wa fihi lan iku dalam hadza tambihun utawi ngilingake ala ghairiha ing atase liyane jawahir lan ma'adin ada yang disebut adalah emas perak tapi yang dimaksud juga yang lainnya liminal la'ali kan tetap saking inten wal yawaqiti lan yawaqit yakut perpro yakut wa ghairi halan liyane mengkono kabeh ya tidak hanya emas perak cuman yang biasanya yang padahal lebih inten berlian itu nilainya lebih tinggi lagi sehingga termasuk dalam hal karakteristiknya itu luar biasa seperti untuk pemotong untuk alat itu ketajamannya luar biasa kalau misalkan kalau emas itu masih kalah dengan intan jadi cara ketajaman wal khailil musawwamati wal an'ami wal harth wal khaililan jaran al musawwamati kang den bagusake dirumat wal an'ami lan pira-pira raja kaya wa hiya an'ami ku al baimu pira-pira ya raja kaya lan piaraan wal hayawanatu lan berhayawan minal dhabi wal fiddati wal khailil musawwamati wal an'ami wal harthi lan gogo kebon wa huwa timkono harsu iku annabatu cecukulan dari jenis tumbuh-tumbuhan wazat ulan kebonan sawah pun Fahadi mongkoti kabeh kuluha hiya yo hadi iku ayanu dunya pira-pira kahanan dunya
illa annalaha angin sak temene iku kedue lahadihi. Ya secara materinya dunia seperti itu. Cuman ila annaha hanya saja annalah sak temene kedue hadi ma'al abdi sartane kawula ala kota ini ono hubungan loro. Pengaruhnya atau resikonya, dampaknya pada manusia itu karena dua hal. Kalau materinya ya seperti itu. Ala kota ini ala kotan alakotan rupane alakoh kaitan keterkaitan ma'al qalbi sartane ati wa huwa ta alakoh ma'al qalbi iku hubbuhu senenge ati laha maring a'yan dunia terhadap benda-benda tadi, jenis manusia, jenis harta sumberan, harta tambang, jenis tumbuh-tumbuhan. Ki manusia ana kepentingane atine kaitan dengan kesenangan. Hubbuhu senenge ati laha maring a'yan. Wa hadduhu lan bagiane ati minha saking a'yan. Sehingga orang itu tinggal bagaimana tanggapan hatinya terhadap apa yang disenangi. Secara umum senang. Senangnya seperti apa? Nah, dulu ada, walaupun itu ketoke senang. Ada seorang ulama. Ada orang datang, yang datang juga seorang maha tingkat aulia lah. Ulamanya ternyata pagi-pagi sedang usuk-usuk mobil sedan. Asal wong nyawang wah kedunyan men. Wong kadang-kadang menilai kan bukan karena apanya. Nono kiai ulama duwe mobil telu ulama kedunyan. Tapi nak nyawang wong-wong singgek-singgek mobil berang-berang ora dinilai lah. Itu tidak boleh itu. Jadi boleh titik positifnya. Titik positifnya. Karena pemanfaatan dan kita tidak tahu. Dan itu ketika ulama itu sedang musuk-musuk mobil. Orang yang datang itu padahal termasuk wong sing ahli ya, wong ahli ma'rifat. Tak, jangan dendam. Tidak perhatian dia. Amanat, wah surat, wah langsung perhatian lah. Itu berarti menunjukkan apa-apa yang berhubungan dengan kepentingan yang pokok dia perhatian. Jadi bukan melalaikan nanti. Ndelok-ndelok ana. Wa hadduhu minha. Hubbuhu laha wa haddu minha. Wang sirafu hamihi lan mengone utawa mengarai sejane qalbu. Mengarai sejane qalbu ilaiha maring a'yan. Nanti hati cenderung mengarah kepada a'yan benda itu. Hatta yasira hingga dadi apa kalbu atine wong dadi kal abdi kaya dene kawula seperti hamba. Jadi artinya hamba itu maksud budak. Jadi dia merasa karena senangnya dia sangat seperti tertawan oleh apa yang disenangi.
awil muhibbi te wong kang seneng al mustahdir itu wong sing apa keblinger ya. Jadi alladzi tabahahu falibali bima yaf'alu. Wong sing ngenutke kesenengane ndak peduli dengan perbuatannya, ya wong sing keblinger gendeng. Wis kedanan dunya carane. Bidunya kelawan dunya. Jadi alladzi tabahahu falibali bima yaf'alu. Orang yang mengikuti keinginannya, dia tidak peduli dengan pekerjaan perbuatannya. Ya wong sing keblinger. Wis kedanan bidunya kelan donya. Wa yadkhulu lan mlebu fi hadil alaqati dalam iki alaqah iki ketergantungan, hubungan gegayutan. Apa jami'u sifatil qalbi sekabeh berapa sifat ati. Berarti akan ketika hati sudah ada keterkaitan dengan dunia itu, maka sifat-sifat hati al-muta'alliqi kang hubungan. Sifat al-qalbi al-muta'alliqi kang hubungan bidunya kelan dunya. Itu semua juga masuk. Contohnya kal kibri jene sombong. Sifat-sifat dasar hati. Wal ghilli lan unek-unek. Ghillan lilladzina amanu la taj'al fi qulubina ghillan lilladzina amanu wal hasadi lan hasad wa riya'i lan riya wa sum'ati lan amrih denrungu. Amrih denrungu maksudnya orang yang senang apa penyebutan dirinya, amalnya, kebaikannya, sum'ah. Wa su'idzoni lan su'idzon wal mudahanati lan mudahanah mertambuh ora peduli ya orang lain cara wong njablek mertambuh cuek mertambuh njablek wa hubbis sanai lan seneng pengalemono wa hubbit takatsuri lan seneng akeh-akehan bondo wa tafakhuri lan kebanggaan tafakhur berbangga. Itu semua sifat-sifat hati, sifat-sifat berkaitan dengan hati yang hubungannya dengan dunia. Maka kalau masuk itu dalam istilah ilmu akhlak. Apa itu? Ada apa bahasa hikmah apa? Ukhruj min awsafi basyariyatik. Keluarlah kamu dari sifat-sifat kemanusiaan kamu. Hatta apa ya? Ukhruj min awsafi basyariyatik hatta Rabbika khatiman, sehingga kamu bisa benar-benar khidmah, menghamba terhadap Allah dengan sebenar-benar penghambaan. Jadi kalau kita itu orang isik terbelenggu, terberlebihan ya, walaupun ukuran kita beda-beda, orang itu beda-beda. Bagaimana mensikapi dunia, hubungannya dengan hati, keterkaitannya hati dengan dunia. Itu kalau sampai semparah ya serakin dengan pangeran bahasanya. Sehingga apapun cara dilakukan walaupun dengan cara yang tidak benar. Terus sampai tingkat walaupun bahasa kiai sekalipun kan banyak yang kadang-kadang. Kiai karo kiai kadang sandat-sandatan. Itu kan mau tidak mau itu urusannya urusan urusan ada itu. Sekarang kalau dia yang keras itu cara sampai sebetulnya. Orang urusan biasa itu juga banyak.
Jadi sampai direwangi kadang-kadang nyepak pejabat macam-macam. Mono ya orangnya ngomong, wah ini urung ada pejabat kan udah ada misalkan acara buka bersama, bersama mungkin acara untuk dukungan. Mulai nak urung amplop rak bali-bali rak tangi-tangi. Sing ngono kuwi ya kadang-kadang ya wis ora sopan sithik. Kadang-kadang yang sing ra sopan tadi itu sampai segala cara boleh dikatakan di dalam rangka itu. Yang luar biasa pengaruhnya dunia terhadap alaqatun ma'al qalbi. Keterkaitannya dengan hati. Maka ukhrud min awsafi syariatika hatta linida'il haqqi mujiban ya. Sehingga kamu terhadap panggilan kebenaran kamu dapat menjawab dengan benar. Cara Gusti Allah perintah wis salat nggih Gusti kalau salat. Nggih itu nggih sing tenanan, ridho karena sudah ada keterkaitan. Tapi hati ini masih ada alaqah yang sudah pada wae dhewe ini gitu. Kok tata-tata hubungan rata mau kontangi. Oke, karena keterkaitannya masih ada. Kok ternyata sing ndi? Ya sak ngerti. Wis ngono wis sifate. Orang ndak punya keterkaitan ya mau ndak mau tetap yo cara merwe ning kono mau. Kok kita ringan, kita mudah, kita nyaman. Nah itu berarti tanda-tanda kita keterkaitan kita kecil terhadap dunia. Karena dunia ini munculnya macam-macam. Aku tidak mikir hundaku, tapi nyatanya abot tangi subuh ya abot. Orang mikir hundane tapi liane ono. Ciri-cirinya orang-orang ulama itu. Kamu kalau ingin ngerti keadaan dirimu, lihatlah ketika kamu sholat. Bagaimana kita melakukan sholat? Enjoy, apa rasa berat? Nah itu, nah berat, tambah-tambah serak nikmat sholatnya. Ini mesti ada penyakitnya hati ini. Alaqatul qalbi masih ada, mesti itu. Yang ngerti lah kita yang tidak tahu, saking ngerti nih ya dewi. Kita tidak tahu mana penyakitnya dan kepira penyakit. Wahadihi tawiki mengkono kabeh. Jeneng kibir, haso, teriyo, semua dan seterusnya itu. Hiya ya hadihi iku ad-dunya al-batinatu kang basa batin. Dunia yang batin. Yang melekat pada hati, karena hati itu berkaitan dengan dohirnya. Jadi ada keterkaitan. Kalau kewajiban syariat itu ada syariat dohir, ada syariat batin. Jadi kewajiban syariat seperti kita ini, kita syariat menjalankan sholat. Ya ora guru sholat praktek jengking ruku tok iku, tapi bagaimana menata hatinya juga termasuk bagian dari syariat itu. Jadi ada syariat dohir, ada syariat batin. Karena tidak mungkin kalau hati ini jengking, awalnya wis jengking, tapi hati ini pikirannya sih macam-macam nih. Hati ini pikirannya sih rono-rono, berarti kan yurung sholat jenengannya. Jadi apa bahasanya dalam ilmu akhlak itu? Apa? Bukan wujudnya sholat istilahnya. Nah wujudnya sholat ya mau asal kita takbir Allahu Akbar sampai salam is wujud sholat tapi yang dimaksud bukan itu. Jadi diupayakan kita berupaya sama kita sama wong awami terus utuh belajar terus. Bisa sekiranya sholat itu bisa hudur hati kita, pikiran kita khusyu'ul qalbi, artinya
hudurul qalbi, khusyukul jawarih, anggota badannya tenang. Syuhudul akli, akalnya jalan. Jadi kita ketika baca alhamdulillahirabbil alamin, sambil akal kita tuh bagaimana Allah itu, pujian terhadap Allah, kebesarannya Allah seperti apa. Jadi orang bab tidak mungkin akal kita kok diam, tidak bisa. Artinya akal kita kok diam tidak bisa. Terus mesti kudu jalan terus. Lah jalan terus itu harus dijalankan di orientasi sholat kita. Kita membaca alhamdulillah, bismillahirrahmanirrahim dengan menyebut nama Allah yang penyayang. Apa nih kono bentuk hati ini dirangsang untuk diubah-ubahke terhadap hal-hal tentang apa, kasih sayang Allah. Ihdinas siratal mustaqim. Ada pengharapan. Ihdinas siratal mustaqim, pikirannya apa ya jenengane ora syuhudul akli. Atine hudur syuhudul akli. Makanya sing apik kuwi nek salat ya ngerti sing diwaca. Apa yang kita baca itu kita pahami. Maknanya minimal yang wajib-wajib. Fatihah, tahiyat. Jangan sampai orang gelambiar. Allahu Akbar. Wah, wis dihusuk-husuk tenan. Mati assalamualaikum. Assalamualaikum. Selama dari Allah Akbar. Assalamualaikum. Pikir aku ning ndi kok orang galbo. Tidak sadar apa tiba-tiba loh, wis rampung. Kan banyak kita itu kadang-kadang begitu, ngerti-ngerti rampung lu, wis rampung. Lah mau mlaku ning ndi? Tekan ndi? Itu gaweane wae dhewe ngono ya. Kalau kita ndak mlayu rono balik kene, Terus ihdinas siratal mustaqim. Dengan kancane jenenge mustaqim. Aku tahu duwe kanca. Lho ngomong dhewe. Salah tak ngomong dhewe. Balike meneh, jero meneh. Ngono carane. Bahkan sampai cara Imam Ghazali wis sampai nak saking angel-angel kowe permongso ketika kamu sholat merasa bahwa di belakangmu itu ada orang yang kamu segani yang sedang melihat kamu, memantau kamu. Nah, itu dipantau Gusti Allah ora ngerti. Perasaan Gusti Allah ora ketok. Jadi piye supaya perasaanmu disawang Gusti Allah nyatane ya ora iso serius. Wis kowe perasaanmu nimburi ana gurumu utawa ana sapa sing wong segani sing nyawang salatmu. Sehingga kita harus sholat yang tenanan. Itu diantara yang cara untuk mensiasati, membantu kekhusyuan. Sampai Imam Ghazali pernah begitu. Jadi kalau kita sudah keluar dari sifat-sifat kemanusiaan seperti yang dimaksud tadi, ya cara linidail haqqi mujiban, sehingga kita menerima panggilan Allah itu dengan ketulusan hati. Wa amma dhahiratu anapun tawi dhahirah. Dunia dhahirah iku fahiya mengkoti dhahirah iku al a'yanu pira-pira kahanan allati zakarnaha kamu nutur kita ha ing a'yan. Yang kita sebut tadi benda-benda itu ayan dhahir termasuk jah. Al-alaqatu ta alaqah, ketergantungan, hubungan asaniatu kang pindho iku ma'al badani sartane badan. Kalau tadi ma'al qalbi, hubungannya dengan hati. Sekarang ma'al badan. Wa huwa tawi alaqah ma'al badan iku istighalu ketunggule badan. Fisik kita ketunggul bi islahi hadil a'yani kelan bagusake iki kahanan. Bagusake iki kahanan. Duwe mas eling-eling di bingung piye carane litas loha supaya jadi bagus apa hadil ayan li khududi krana pira-pira bagiane badan wa khududi ghairi itu bagiane wong wa khududi ghairi lan pira-pira bagiane liyane wong. Wahia te mengkono hadil ayan iku jumlatus sinaati jumlahe globale pira penggawean.
wal khirafian tegese penggawean khirfah alati ya rupane khiraf to sinaah pekerjaan al khalqu kang te makhluk iku masyghuluna den tungkulake disibukkan biha kelawan sinaah ya untuk memperoleh hal-hal yang diinginkan dari bentuk dunia sanatoya tadi. Kita harus kerja keras. Awake dikeselno kanggo golek duit. Wal khalqu te manusa iku innama nasu angin pesane padha lali sapa manusa. Anfusahum ing awak dhewe manusa wa ma'abahum lan nggon baline manusa. Wa mungqalabahum lan nggon tegese nggon bali manusa. Mungqalab ya nggon bali padha. Wa ma'abahum lan nggon bali manusa wa mungqalabahum lan tegese nggon bali manusa bidunya karena kelawan dunya lihatainil alaqataini karena iki alaqah loro. Orang itu lupa dari dirinya dan kembalinya karena ketergantungan manusia terhadap dua hal. Alaqatul qalbi rupane alaqatil qalbi rupane gantungan hati bil hubbi kelawan seneng hati yang tertawan oleh dunia karena rasa senang wa alaqatil badani lan alaqai badan keterkaitan badan bisyughli dengan kesibukannya. Kadang-kadang kesibukan orang penting jadi kalau dipenting no padahal ya war mangkat apa padahal jadi ngaji sih ya ora apa-apa sepatune kok sik padahal sing arep nyawang sepatumu sapa tau rasane perasaan muncul lho tiba-tiba ku sepatu siap wis ah ngajarmu sepatu gampang kok. Ya, itu namanya jadi kalau kita tidak biasa nimbang mana yang lebih penting, mana yang kurang patik penting, apa mana yang tidak penting, itu akhirnya gitu. Jadi kita terjebak dengan pekerjaan kita sendiri. Sudah sama aja. Leono, wae dikerjake padahal ora patik penting. Walau arafal iki lamun ngerti sapa nafsu ing awak dhewe wong. Mengenal dirinya wa arafalan mengenal sapa wong ngerti bau pengirane wong wa arafalan ngerti sapa wong hikmat dunya ing hikmah dunya wa sirrohalan siri to rahasiane dunya alima mongko ngerti sapa wong ngerti anna hadil ayana saat iki pira-pira kahanan allati rupane ayan samaina kang nyebut kita ha ing lati hal-hal wujud-wujud barang yang kita sebut dunia ing aran dunya samaina akan nyebut sira kita ing lati dunia ing aran dunya kita akan tahu bahwa dunia yang kita sebut tadi iku lam tukhlaq ora den dadekake apa hadil ayan semua benda duniawi itu tidak dijadikan illa liqiwamihi karena keduwe jejeke manusa jejeke wong manusia untuk ketegaan manusia kebutuhan liyataqwa supaya gawe kekuatan sapa wong liyataqwa supaya gawe kekuatan sapa wong biha kelawan hadil ayan gawe kekuatan ala islahi dinihi ing atase bagusake agamane wong hatta idza faragha hingga nalikane wis apa rampung atau faragha itu ilang wis lega kosong apa alqal buati min syughril badani saking ketungkule badan akbala mongko madhep apa ati madhep alallahi ing atase Allah taala bikun himmati kelan sejatine sejone ati. Bikun himmati kelan sejatine sejone ati. Dengan
keinginan hati yang sebenarnya. Ya, tadi itu wis kita ukhud min mausofi basyari, kita sudah mengeluarkan dari sifat kemanusiaan, maka kita akan madhep pada Allah itu dengan sebenar-benarnya madhep hati. Ora kecampuran dari hati. Nah, saya kira celakanya lagi orang itu kadang-kadang wis aku tak ngenteni legone kesempatan. Legone ngenteni legone hati tambah angel meneh. Golek legone kapan legone? Ning ngomongin dunia kira ana barang lego. Pernah saya itu ada teman waktu saya masih mengajar di diniyah itu, diniyah madrasah. Ono kanca teman yang mau keluar. Pasti saya mau pray dulu, tidak mengajar. Kenapa? Aku harap garap tambak sih. Tambak aku tak dandani sih setahun. Kalau masamu dandani terus kowe mating-mating gereng ngenteni enake. Tidak akan habis itu, pekerjaan dunia tidak ada habisnya. Metu ki rampung ki genti urung rampung genti liyane itu terus. Jangan berharap di dunia itu kita ada kesempatan yang betul-betul sempat. Tidak, jangan berpikir begitu. Dunia ini panggonane kerewetan. Kalau kita tidak, ya terus bagaimana dengan kita yang kondisi? Ya sudah jalan saja. Sambil memperbaiki yang lain. Sing kira-kira ngreweti iki sambil berjalan, jangan terus kita diam. Cara wong, wah aku sih urung khusuk rasa salat sik. Oh, rasa salat. Ya salat biar latih khusuke ngono dadi kok ngenteni. Kandhane. Wena sing ikhlas ya, ngono. Ing kerja ki sing ikhlas. Oh nggih Pak. Bahasane esuk. Lho esuk wingi ora mangkat apa? Lah kula dirasake ikhlas. Orang lain sama apa kon sholat kok dirasa ikhlas malah rak sholat yo sholat sambil melatih keikhlasan. Dunia kira kapan ora bakal entek saka kesibukan. Sapa wong sing golek panggo tak rajin sholatku, tak rajin wiridan ku wis rampung dadi pegawai negeri ya wassalam. Ngenteni ngono anak gede-gede, anak gede-gede malah tambah butuh gawean, sing urung untuk gawean bingung meneh. Waduh anakku untuk gawean. Tidak ada selesainya itu. Wis mulai sekarang ini kita kapan pun mulai. Saya sone itu sambil terus belajar untuk memperbaiki. Wa baqiyan tetep apa kalbu iku mulaziman netepi li siyasati syahwati maring ngatur pira-pira syahwat. Sehingga ketika sudah hatinya sudah tertata, iso madhep maring Allah Ta'ala, maka hati sebagai pengendali syahwat, ngatur syahwat, kesenangan. Wa muraqiban lan nginjen-nginjen mengawasi laha maring syahwat. Hatta la yujawizu hingga orang liwati sapa wong untuk hati kena orang ya wonge maksudnya orang liwat jepang hududal warai ing pira-pira batasan utawa aturane wirai. Jadi mana-mana yang baik, mana yang patut. Pertama mana-mana yang boleh. Mana-mana yang lebih baik. Mana-mana lebih baik lagi. Ana perkara sing boleh iki kena dipangan ya kena, senajan mangane akeh, senajan care mangan piye iso kena karena halal. Tapi nanti ditingkat lagi, wah iki senajan halal tapi kena mangane kakek ini makruh, ya aja kakek, iki mulai tingkat lagi. Ya, terus wirai itu terus naik terus. Orang liwati hududal warai wa taqwa lan taqwa. Wala ya'lamu lan ora ngawruhi tafsila dzalika ing perinciane mengkono kabeh. Bagaimana mengatur syahwat, mengontrol syahwat sehingga tidak melewati batasan-batasan ketakwaan dan wirai. Ora bisa ngerti illa bil iktidai kejaba kelawan manut nyonto manut bil firqati kelawan firqah.
firqah ya, kumpulan atau golongan an-najiyati kang selamat. An-najiyati kang selamat. Firqatin najiyah istilah Ahlus Sunnah wal Jamaah najiyah. Wa hum mengkono firqatin najiyah. Kelompok orang-orang yang selamat itu as-sahabatu para sahabat. Ahlus Sunnah wal Jamaah itu orang-orang yang menetapi sunnah Nabi dan jamaahnya para sahabat. Maksudnya jamaah itu jamaah para sahabat. Jadi ndi sing didhawuhke ditindakake Nabi, mana-mana yang didhawuhke ditindakake sahabat, kita ikut. Nah itu ana alaihi wa ashabi dari kanjeng Nabi. Apa Ahlus Sunnah wal Jamaah kanjeng Nabi ya ana alaihi wa ashabi, apa yang aku kerjakan dan para sahabatku. Karena semua sahabat sudah direkomendasi Nabi benar semua, tidak ada yang salah. Kalau salah mesti langsung diingatkan Nabi. Maka kita boleh mengambil tindakan yang dilakukan oleh sahabat siapapun walaupun itu tidak dilakukan Nabi. Ya benar kali. Terawih itu kan pada zaman sahabat sahabat Khalifah Umar. Baru diadakan terawih jamaah. Kanjeng Nabi belum ada, tidak apa karena sahabat itu sudah direkomendasi Nabi. Tidak salah. Nabi sudah memberikan jaminan. Terus melu sahabatku sapa wae. Ashabi kanu jumbi aihim iktadaitum, kepada siapapun kamu ikut ihtadaitum, kamu akan mendapat petunjuk. Sahabat ana sing celelekan. Gawe odo-odo sing menipu tidak ada. Mereka sudah komitmennya meneruskan kebenaran dari Nabi. Jadi dari sahabat itu meneh ngono, tapi ini mulai Fakat kanu mengko temen ana sapa ya mengkono sahabat. Oniku alal manhaji dalan al-qasdi kang tengah-tengah. Jalan tengah, jalan yang lempeng, jalan tengah ala wa ala sabiri dalan al-wadhi kang pertelo. Fa innahum karena sak temene sahabat iku makanu ora ana sapa sahabat ora niku yakulu yakhuduna iku padha ngalap sapa sahabat ngalap adunya ing dunya lid dunya krana dunyane bal lid dini balik krana agama. Di mereka para sahabat itu mengambil dunia bukan untuk duniawinya tetapi untuk kepentingan agama. Sahabat Utsman itu ketika ada perang Tabuk nyumbang berapa orang yang kaya, tapi itu kelasnya cara saiki kelasnya kelas wali. Kaya raya tapi kelasnya kelas wali. Maka ketika beliau itu meninggal masih dibunuh itu pikirannya wong wah hartanya seperti apa, ternyata hanya tidak punya apa-apa. Ya mungkin sudah diberikan sebagian anaknya. Jadi orang-orang macam ini luar biasa. Jadi mereka berlomba-lomba, orang-orang zaman sahabat itu berlomba-lomba untuk mencari kebajikan, bukan untuk mencari dunia. Wa makanu lan orano, kalau mereka yang mengarahnya ke duniawi itu mesti langsung keluar dari, seperti ada orang yang apa istilahnya salabah. Dia tadi orang tidak mampu, pengen didoakan Nabi. Nabi saya didoakan biar cukup untuk kamu itu begitu saja tidak apa-apa, kamu bisa istiqomah. Tidak, saya pengen hidup yang lebih baik cukup. Akhirnya ngoyok-ngoyok, akhirnya doa yang Nabi jadi sugih itu bahasa sugih lali ke dunia, ini di dunia. Akhirnya ketika itu sudah keluar dari Islam. Meninggalnya naudzubillah meninggal munafik. Wis ora mulai ra gelem Jumahan, wis mulai ra gelem salat, akhirnya ndak gelem membayar zakat. Sudah ditutup oleh Allah Taala hatinya, naudzubillah min dzalik. Di zaman Nabi itu benar-benar wong sing Islam yo wis Islami tenan. Makanya Nabi menjamin sahabatku semua benar, kamu ikut siapa saja tidak apa-apa. Wa makanu la ora ana sapa mengkono sahabat ku ya tarohabuna
saka rahib mendeta. Wong Kristen kan pendeta. Ora seneng donya, tapi janjane hatine seneng. Yang Quran kan orang-orang pendeta-pendeta itu sebenarnya hanya menipu umatnya saja. Itu ya tarohub mendetone wong Islam ya dengan amal puasa dengan berhaji. Wayah juruna labana ninggalake wa makanu ora ana sapa sahabat iku ya tarhabuna padha mendeta sapa sahabat wayah juruna labana ninggalake sahabat adunya ing dunya bil kulliyati kan sekabehane. Tidak totalitas meninggalkan ya ndak. Ya dunia tetap diurus tapi untuk kepentingan agama. Wa makana ora ana iku lahum kedue sahabat fil umuri dalam pira-pira perkara dalam segala urusannya ora ana apa tahritun pepeko sembrono ceroboh wala ifratun lan orang liwati wates balkana balik ana apa amruhum. Makanya hadis-hadis itu yang diteliti kebenarannya, kejujurannya, hafalannya apa ya, itu kan periode setelah sahabat. Kalau sahabat tidak ada hadis ini seperti sahabat ini pembohong merah-merano. Ceritanya meneliti sahabat tidak ada. Penelitian di bawahnya. Oh ini pernah bohong sekali. Hadisnya kualitasnya B misalkan. Tapi di bawah sahabat, kalau sahabat tidak ada yang diteliti. Sahabat kita bohong merah-merano. Tidak ada yang berani. Karena sudah rekomendasi Nabi. Balkana balik ono pak amrum perkarane sahabat iku bayna dzalika antare mengkono ifrat lan tafrid. Terus saiki ekstrim kanan maupun kiri. Ono iku kiwama jejak tegak lurus. Wa dzalika mengkono amruhum kiwama. Huwa ya dzalik iku adlu adil. Wal wasatu lan tengah-tengah baina tarafaini antarane pinggir loro antara dua sisi ekstrim kanan ekstrim kiri berlebih-lebihan senenge berlebih-lebihan bencine hendak wahwa te mengkono al wasat sekarang ini istilah wasatiyah generasi wasatiyah ahabbul umuri iki luwih nyenengake ne pira-pira perkara ilallahi mari Allah taala ahabbul umuri ausatuha kita buta min bukhli wa